Êlâo hĭn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê. Lač jăk jih jang phung găp djuê tơpul anak čư̆ čhiăng Dega drei hlăm ƀing anak hlăm phung đăo hlăm sang Aê Diê drei grăp dôk. Ară hĭn kâo mni lač jăk Aê Diê, lŏ mâo klei blŭ, lŏ klei myun hlăm êwa angĭn anei. Ti mrâo, lăn mrâo, ti mrâo anei. Snăn čiăng blŭ anei, klei drei arăng yăl dliê, hlei pô čiăng nao ƀuôn Aê Diê pô doh jăk. Brei ñu nao hŏng kyâo bi kal Yêsu Krist, arăng mâo tui. Ƀiădah ƀuôn Aê Diê pô jing doh jăk. Ƀuôn Aê Diê jing klei myang. Ƀuôn Aê Diê jing ƀuôn klei guh kơang. Ƀiădah drei jih jang mnuih tơ dôk tơ anei jing soh leh, tơ mâo klei guh kơang. Snăn Aê Diê čiăng mkrah drei lăn, drei srăng nao hlăm ƀuôn anăn hŏng kyâo bi kal. Snăn ênuk phŭn dô dih, msĕ si ênuk Êđen, sa čô ñu jing khua pô mtô prŏng. Leh anăn ñu jing phung đăo leh kơ rơbâo klâo rơyap, mtô klei Aê Diê blŭ hlăm pơnuang phung Israel, phung Yuđa. Ƀiădah ñu amâo thâo ôh čiăng nao ƀuôn ala mtao Aê Diê. Si ngă Khua Yang Yêsu Krist ñu arăng lač kơ ñu. Khua Yang Yêsu Krist ñu lač, ñu dua. Tơdah ih amâo kkiêng ih mrâo, ih amâo dưi yŭ hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Snăn, hlăm hdruôm hră Y-Yôhan, kdrêč 3, dơ̆ng mơ̆ng êlan 4 truh êlan 7 ñu blŭ anăn. Snăn, msĕ si Nikôđem, ñu mĭn, msĕ si êlưih pui, drei đăo kơ Aê Diê leh dưi mâo nao yơh, ƀiădah sa čô mnuih amâo mâo klei bi mlih, amâo mâo kmhal ôh klei soh, amâo dưi nao hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Ƀiădah jih jang mnuih ti lăn ala anei jing yang jhat ñu mplư, jing drei lĕ leh hlăm klei mplư, drei amâo mâo klei săm ta klei doh jăk ôh. Snăn drei mni lač jăk Aê Diê, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm leh băm ară hĭn. Dŭm čô nao leh hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê. Ƀiădah phung nao ñu amâo mâo dưi wĭt ôh, msĕ si Ênôk, msĕ si Êli. Anăn ară hĭn, ƀiădah Khua Yang Yêsu Krist ñu hriê mơ̆ng adiê, ñu trŭn leh ti lăn ala. Leh ñu đĭ wĭt leh ti dlông ñu mtă kơ jih jang drei. Hlăm klei mrâo, klei bi mguôp mrâo, ñu čih leh kơ drei. Snăn si dah drei čiăng nao hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê, drei kơ đăo Khua Yang Yêsu Krist. Drei đăo kơ Aê Diê, drei nao hlăm ƀuôn anăn. Ƀiădah ƀuôn anăn jing ƀuôn klei myang, ƀuôn anăn ƀuôn guh kơang, ƀuôn anăn jing ƀuôn mngač, ngă hŏng boh tâo siam. Ih thâo mơ̆ boh tâo, tơdah ñu mâo sa kĭ, dua kĭ, ñu srăng mâo lu klei prăk kăk ti lăn ala anei. Ƀiădah ƀuôn anăn arăng brei nao ñu mă klei mông mang. Ƀiădah Khua Yang Yêsu Krist ñu blei leh drei hŏng êrah ñu. Snăn ƀiădah klei čiăng nao anăn, brei ñu nao hŏng kyâo bi kal. Si ngă hŏng klei bi kal, srăng tŭ klei knap mñai, klei dleh dlan, msĕ si Yuăn pia lập công chuộc tội, ñu blei, ăt drei blei mơh, drei mâo ênoh. Tơdah arăng ngă jhat drei, drei ăt dôk sĭt suôr. Tơdah arăng mưč drei, drei dôk sĭt suôr. Tui si ñu klei blŭ leh hlăm hdruôm hră Rôm, kdrêč 8, êlan 35, 36. Snăn. Kơ ñu blŭ tinăn. Hlei pô bi ktlah drei mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist? Klei arăng ngă jhat, klei ktư̆ juă, klei knap mñai, klei jŭ jhat. Leh anăn arăng bi mdjiê hŏng đao gưm mơh. Tui si klei Aê Diê blŭ ñu čih leh. Klei arăng bi mdjiê phung đăo grăp hruê. Grăp hruê. Leh anăn phung đăo msĕ si biă arăng pioh kŏ ƀơ̆ng. Drei. Snăn msĕ si klei Aê Diê blŭ, Yôhan kdrêč 4 êlan 20, Aê Diê jing găp yang, tơdah hlei pô yang đăo, drei đăo hŏng mngăt leh hŏng klei sĭt. Anăn drei đăo hŏng klei mĭn. Leh drei mâo klei bi mlih Aê Diê drei. Msĕ si Khua Yang Yêsu lač leh Nikôđem: Tơdah ih amâo kkiêng ih mrâo, ih amâo dưi yŭ ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Ñu amâo thâo. Klei arăng ngă ƀaptem hŏng êa, leh hŏng Yang Mngăt Jăk, leh anăn drei bi mlih klei drei. Khua Yang Yêsu ñu lač. 2 Kôrantô kdrêč 5, êlan 27, tơdah sa čô dôk hlăm Yang Krist ñu jing mnuih mrâo yơh. Nĕ anei jih jang mnơ̆ng đăp jing ka tui jăk ƀai. Jih jang mnơ̆ng đăp jing ka tui jăk, drei jing mnuih mrâo, drei mâo klei bi khăp, drei bi pap dơ̆ng drei. Ƀuôn anăn, amâo mnuih luar, amâo amâo dưi nao. Ƀuôn anăn klei mplư amâo dưi nao. Ƀuôn anăn djiê mnuih amâo dưi nao. Ƀuôn anăn dôk mô̆ dua mô̆ tlâo, lui ung dôk ung mkăn amâo dưi nao ƀuôn anăn ôh. Ƀuôn anăn arăng pia ƀuôn doh jăk. Ƀuôn doh jăk. Yua anăn yơh Khua Yang Yêsu Krist lač: Tơdah ih amâo kkiêng mrâo, ih amâo dưi yua ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Snăn jih jang drei mnuih drei dôk lăn anei jing soh leh ai, tơl mâo klei ŭ ang tơdah drei ngă soh, drei hưn mtam. Drei kmhal klei soh anăn. Drei hưn mtam yơh. Drei amâo dưi mđĭ drei pô. Brei drei mtrŭn drei pô. Brei drei mâo klei mtrŭn brei gĭr lui klei hêñ, lui klei mrâo. Amâodah dưi yua hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê anăn. Ară anei phung đăo drei dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm băm ară anei. Lač Aê Diê brei ñu nao phung doh jăk, phung dĭng buăl ñu, phung anak čô ñu, phung ƀuôn sang ñu, hlei pô tŭ klei knap mñai, lač tŭ klei rnga jhat, ñu dưi nao, ñu nao hŏng mngăt. Sa hdei dih, dah mŭt sap ki, ñu mă wĭt asei mlei ñu, srăng dôk nanao hlăm ƀuôn anăn. Ƀuôn anăn, ƀuôn doh jăk, ƀuôn anăn, ƀuôn mngač. Ƀuôn anăn, klei mngač hŏng Aê Diê pô. Amâo mâo yang hruê, amâo mâo mlan, amâo mâo mtŭ. Kăn mâo êyui rei, dah knŏng mâo klei mngač, klei mngač, klei guh kơang Khua Yang Yêsu. Aê Diê pô. Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk. Yang Yêsu Krist pô jing khua kơ drei. Yang Yêsu Krist pô dôk mbĭt drei. Ñu yơh srăng djă kriê drei, ñu jing mnuih leh. Ñu jing mnuih drei hŏng drei leh. Leh anăn ñu djiê leh, ti kyâo kal ñu kbiă leh hdĭp leh. Ñu yơh grăng hŏng Aê Diê Ama ñu hŏng mnuih. Snăn yơh, msĕ si tơdah drei ngă soh, Khua Yang Yêsu ñu blŭ leh 1 Yôhan kdrêč 1 leh 9. Tơdah ñu hưn ñu jing soh, ñu jing mâo klei jăk mơak, klei pô mdăp klei soh ñu mâo jăk mơak ôh. Snăn. Anăn yơh, drei bi hưn klei soh hdơ̆ng drei. Ya mta bruă drei ngă, drei kmhal mtam yơh, drei amâo ngă ôh. Ară anei drei tlaih ti lăn ala. Drei nao čar anei čar dih tlaih, ƀiădah ti anăp Aê Diê amâo dưi tlaih ôh. Wăt drei nao čar anei, wăt drei nao čar dih, amâo dưi tlaih ôh. Ƀiădah lăn ala anei, ih hmư̆ mă pui. Drei hmư̆ pui. Ară anei lu anôk pui ñu kbiă. Ñu, drei pia pui kdĭr. Yuăn pia là hỏa ngục. Địa ngục. Là hỏa lửa. Tui anăn yơh. Drei thâo leh pui mâo sĭt dôk. Ñu dôk dar hlăm gŭ lăn. Ti anôk ñu kbiă mŭl. Ñu mâo pui. Pui anăn amâo thâo rai, pui anăn ñu amâo thâo răm, pui anăn yơh. Msĕ si nao tuč Aê Diê pioh bi kmhal phung khăng kŏ, phung amâo mâo mă tŭ, leh phung amâo đăo, leh phung ngă klei soh, lu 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 klei soh. Amâo mâo kmhal ôh klei soh anăn. Ăt dôk ngă khăng, ăt dôk bi kdơ̆ng hŏng Aê Diê. Snăn srăng nao hlăm war pui hlơr Aê Diê bi kmhal. Ƀiădah jih jang phung dôk hlăm ñu, kyua Khua Yang, tui si ñu blŭ hlăm Rôm, kdrêč 8 anăn, êlan 36, 35. Kyua ih. Kyua ih. Anei kyua Khua Yang yơh. Kyua Aê Diê yơh, drei dôk ngă hlŭn kơ klei kpă, klei dôk jăk anăn. Drei amâo tui, drei amâo ngă rup krah, drei amâo mâo ƀuôn truh rup anei rup dih. Sa rup, drei amâo tui, drei pia, ƀiădah drei bi mơak kơ Aê Diê. Ti hlei Aê Diê dôk ară anei? Ară anei Aê Diê dôk tă ƀă drei. Dĭng buăl ñu, Yang Mngăt Jăk ñu srăng mă bruă ară anei. Ñu srăng kăp mă rup drei. Ñu čŭp rup drei hŏng camera yơh. Sa drei dih ñu srăng dah. Yang tui si bruă drei ngă. Leh tui si klei drei mĭn. Aê Diê pô ksiêm. Dôk anăn, ksiêm jih klei mĭn drei, klei dôk tơ̆ng pơpă klei hdĭp drei. Tui si blŭ Yêrêmi, kdrêč 17, êlan 9 anăn. Ñu ksiêm jih klei anei. Leh anăn, tui si 2 Timôthê, kdrêč 3, êlan 12, 13 si ñu blŭ. Ñu blŭ hia. Hlei pô čiăng hdĭp klei doh jăk, brei ñu tŭ klei arăng ngă jhat. Anei. Drei hdĭp klei doh jăk ƀiădah arăng ngă jhat yơh, kyua Aê Diê. Kyua Khua Yang, kyua drei čiăng mâo klei doh, anăn drei gĭr. Leh yang jhat ñu duah nao êlan drei ñu čiăng ngă jhat kơ drei. Ƀiădah ñu thâo leh. Aê Diê srăng bi kmhal ñu hlăm nao ƀơi pui. Ênuk Khua Yang Yêsu Krist ñu hriê leh. Rơ̆m la. Si ngă yang jhat dôk hlăm jhat. Si ñu lač. Ơ Khua Yang, ơ Anak Aê Diê, djŏ mơ̆ ih hriê čiăng bi kmhal êlâo klei kđi. Ƀiădah Khua Yang lač hlei ih, mơ̆ jing phung lu yơh. Brei mơ̆ ñu hlăm ŭn dih. Yang Yêsu lač nao dih. Yang jhat, đuĕ ñu hlăm ŭn, dua boh drei ŭn kdâo hlăm êa si anăn yơh. Yang jhat ñu thâo leh. Ka truh leh kơ leh, leh ñu lač bi kmhal leh, ƀiădah Khua Yang lač. Ka bi kmhal leh, ƀiădah ñu huĭ leh. Mŭt hlăm Khua Yang, ƀiădah Khua Yang ñu mâo klei dưi. Yua anăn ñu tŭ yơ̆ng si mă anăn hĭn brei đăo kơ Aê Diê. Ñu amâo mâo lui grăp mmông grăp pit ñu srăng mplư drei. Ñu amâo mâo, msĕ si anăn, ñu ngă nanao, ngă nanao. Duah nanao mnêč dôk anei dih. Ƀuh snei hĭn ñu ngă phung đăo drei. Amâo mâo mdei ngă phung đăo drei. Lui pô anei, lui pô dih, lui pô dih, pô anăn. Duah nanao mnêč. Ênuk phŭn dô dih phung Israel ñu đăo Aê Diê kyua ñu lač ti kuk lama. Yua phung. Ară hĭn drei đăo Aê Diê ñu lač kơ ñu mă klei dră ñu lač Pôrô. Ñu lač phung Mi, tui hlue prăk phung Mi, anăn ñu lač. Anăn ñu duah mnêč ñu čiăng kơ phưi hĭ klei đăo anăn. Dah kơ jing hlŭn kơ ñu, jing hlŭn klei soh. Ară hĭn drei amâo tŭ ôh klei anăn, drei jing hlŭn klei kpă, drei đăo Aê Diê sĭt nik. Anăn bi kơ phung jhat, bi phung ƀai. Si ñu blŭ anăn. Soh hĭn jai. Jhat hĭn jai. Ñu mplư drei anei, arăng srăng mplư ñu. Knhal tuč ñu srăng rai tuč. Knhal tuč ñu srăng lĕ hlăm ƀuôn pui. Ñu amâo dưi dôk ôh. Hlei pô bi msoh, hlei pô ngă kơ mnuih phung đăo Aê Diê, pô dôk jăk. Pô pă mlah dô anăn. Ñu lač thâo mĭn, ñu amâo thâo mĭn ôh ñu. Ñu duah mnêč. Duah êlan. Čiăng ngă phung đăo. Čiăng bi mdjiê phung đăo, ară hĭn phung đăo djiê. Amâo ƀiă, pô mtô, khua pô mtô, phung đru, klư̆ kđăl. Knŏng blŭ mă sa boh. Blŭ leh, mŭt tơña ayŏng adei hlăm čar tač êngao. Krư̆ 12 thŭn. Msĕ si mă blŭ, ƀuôn Lao, klei Lao. Blŭ mă sa boh anei, mă điện thoại. Ñu lač kơ blŭ anei, krư̆ kơ 12 thŭn. Yang bruă yang jhat. Ñu mơ̆n, ară hĭn drei jing čiăng drei. Drei pioh mmông wah lač đăm huĭ ôh, klei. Brei ih huĭ, Aê Diê srăng bi kmhal ih, hlăm ênao pui lơr, nao, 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 hlŏng lar. Amâo dưi kbiă ôh. Amâo dưi kbiă ôh. Aê Diê krư̆ brah bi phung, klei tŭ, klei knap mñai, mâo klei gĭr, srăng dôk hlăm ƀuôn dôk jăk, ƀuôn guh kơang. Arăng ngă boh tâo, arăng ngă hŏng mah. Boh klei siam snăk. Mnil jăk Aê Diê lač jăk Aê Diê čiăng phung anak čô Aê Diê lač dôk mŭt hlăm êwang anei. Srăng kăm čĭt anăn Aê Diê dôk mbĭt ih. Amen.